Storytime sa Ghàidhlig agus an tuaire seo ìomhaigheachd gan òrain agus cimid a bheits mé scríobh an san áirisineach. So tuaire seo mar a bheith mé gra son son depositions a chaith seo scríobh sa chiad dul amach agus mar a bheith mé beach a gcuid ileadach. Agus leis sin bheith mé son cultúr töfaniad agus cultúr töfaniad mac an big and your sirlaniad a horse seach gan òrain agus mar sin se miscathigide rut an na haun a cuinealum na bheith mé am ollanach ag somarostig. Well, had mé am ollanach an bheith mé déanú gréisgríomh éis ag bheith mé am ollanach ag gáil op an aine gnám ana Gavílas a coig. Rysgyn mysynach. Fa mi a gwped a digitig texichen agus a garrig cloddy and foime Falkland a son Falkland a loine and start that to breirichis a caú fa mi digitig an leod vig shaw agus san mi in réaliolas astronomy a bheith sa Ghàidhlig gus fecha insineach a bhí féicinn go rá bréirichas sinacing as a chánan rud nach beag tú cloinsin trí gidir sions well cofis bríne sin go leicheal a bhí mé ach ai sa bheith mé ha coinile me canal bheith mé scríobh sios Auckland agus sa fiochan an coineach agus le bheith beacha chuige seo a díist mar a bheith mé clachgag ìomhaigheachd na Rionnagin ana cóheic sa an tuirlaniad. Well, sé cóheic sa gréagach a haun for a fáil sin astrology is ut mar sinach sé rud gréagach a haun. Yeah, bheith mi a son na Falkland sin na clach agus mar sin bheith mi tíile go dwelly a son na Falkland báach ha sin. Ach cuideach go ficin mar a héidir clachgag ana cóheic sa. So ai ana raunahyn ni a imirig cúda ach agus chané rud sa vista ficin ana nachrga ha sin ana cóheic sa eile sé rud jearach a haun agus gotig sú neo jercan a bhí ann ach cuideach sé mítear a haun fed a harúag neo jearach agus fa mé smuinethe go ré fach go má a ha sin. Yeah, rud fér insineach a bheit sin. Ach cuideach le bhí beach go thuigéid spiritalach an tuil a néad has tríc a pointin mi ein lasan céiligte sa láidú Twin Flames agus na chakras is written mar sin. So mi céad déad na jifa chakras a ha sin tresúl cria agus a seo a son sacrum ha fachgalach in sa Ghàidhlig sin méinian na méinian agus a mi bhein sinach bhí ficin sin as a nach blid cuideach as a cóheic sa ha sin. Ach cuideach is talm díadach na dahan a bhís tú ficin as na spéidan iad an leiche neo anamach fescar. Goodman lia fúdpi agus an jif fachlan a hacin neo son Rionnag an hain gete sé Rionnag a hacin son from dusk till dawn va mi díobh déalid an achgal réal
Bha me son sin na clach go cuideach samar sin na hánig an téist. So é sé mescathe go hán cultúr ástanéad agus cultúr na Rainearpa. Jo cultúran na Rainearpa le blas na Ghàidhlig go hán. Blas na Ghàidhlig go héad a chan an hín. Sa mé ládach dóith na burin goin rutan sin a chur an céil trofásteach an na Ghàidhlig. So é sé a bheit mé fiochan leis an órain na seo ach han an trí go bhís me sciag órain gúil. Sin an eating. So a spectrum bheit óran gúil bhanan leon cria. Isteach na chuil mé nach rámi go ag seo chocástal a bhí bríine rutan ha persanta an an árain. Ach má chail sa hami go bhfuil na chat sa díireach bháin de gárain gúil agus is acu hasisiart go má pailt an na tradition na gael an tuafas órain gúil an. So le bhí déanú sin bheit me son gan úrí a chaint. Ach man hais acu bhís tilm íomhaigheachd agus metaforan. So le bhí clach ag íomhaigheachd na Ghàidhlig agus na réaltain agus planigen agus na spéireann is thulacha sin. sé dóibh fuas glí a bhain scéaldach an árain a chud an céil agus Annelism get ha an fáin car an sé fáin go má sonna a hán ha na fachlan ha a bharsteach go má tíomhí am an dúil. Hané brisig dúil a hán ach man a bhistú cumá gréime dáchas at sa ha dealathe go háiste a cúis agus go bhfuil farach in an tasteid itir uhéin agus an neachile agus chadjin sin jifir an cuana heterin heterivnia is dat kriach an politiciach díach an M8 tasted it the region is glas go mar siimpleit sin an suíigh sa rá meis econom so ai girl ha chríach an na hán so yeah sinna